Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 19 tarík Jun, 2024. Aijjar hóboror surkí. Insaniyotor hókor dái UN Rohingyar ektivistor aros, Mog bagi militari ore sáza di Rohingya zulum bon goríbar. Bormar NUG-r presidentor aros, decóttu hátiyar dóijjore dái mili militari hótom goríbar. Mog bagi dái e militari kaunsilor hamla Arkan State Maungdaw Butidong Rohingyar perecani. Raciar presidentor sófor Uttor Koriya, decór larár perecanir mukabela. Italir hókumotor parliamentor toiyari, Daw Aung San Suu Kyi re decóttu citizen award dibar faisala. Insaniyotor hókor dái SAC-r perecani, Arkan State Maungdaw Butidongor Rohingya zulum bon goríbar. Bormar toitta presidentor perecanir biyaramor mukabela. Myanmar Arkan State Maungdaw Butidongor de 17 wán cóoror modde militari kaunsilor de Mog bagi dáiyor larár dormiyanor modde Mog bagi dáiyor torfóttun Maungdaw de Butidongor modde militari operecon solaiye de ibár modde 2 lakor uore foijjonto Rohingyare begór gorí, 1500-or uore foijjonto Rohingyare kún gorí mari félaiye buliyó Brok President Mister Tun Khin-or torfóttun UN Human Rights Council-or boitókor modde aros goijjé de yíanor fúañti óna ehón Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor uore becá-becí Mog bagi de militarir torfóttun zulum ókkol gorí aiyér buliyó Amnesty International de héndilla Australiar ambassador-or torfóttuno perecanir sáte elan goijjé de yíanor fúañti óna UN-or boitókor modde Rohingyar uore solodde zulumore bon goríballa de militari de Mog bagi dáiyor uore ekcon loiballa buli Australia de Brokor zimmadaror torfóttu de héndilla duniyar insaniyotor hókor dáiyor torfóttun UN-or modde aros goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar NUG-r toitta president Duwal Lashir torfóttun Bormar bútore militari kanunor cíñorore hótom gorí añáriyóna zaibolla buli Bormar bútore asé de dái beggín loi miliyóna One Mission ettefakor sáte miliyóna ham gorí zaibolla de Bormar bútore federal democracy de decóttor azadi fade héndilla torika loiyóna noiya kanun noiya dec banai zaibolla muúmikká mili ham gorón becá-becí zoruri buliyó NUG-r presidentor torfóttun onlainor zoriya mocora goijjé de ibát aros goijjé de yíanor fúañti óna International Aid Coordination Commission duniyar international dáiyor torfóttun modot faibálla yó becá-becí kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti óna militari kaunsilor de NUG-r PDF loi larái goijjé de ibát militari 50 zonor uore foijjonto moot óiyena héndilla NUG-r musolmanor hátiyar dóijje de KNDF-or PDF ókkole yó Idor namásore cúndoror sáte fori faijjé buliyó NUG-r torfóttun elan goijjé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror modde Mog bagi e dái de militari kaunsilor larár dormiyanor modde militarir torfóttun háwai jahásor hámla gorónor zoriya farattún Rohingya ókkolottún mojbur ói neli zagói foredde yíanor fúañti óna har sáidor torfóttun Mog bagi e dáiyo becá-becí Rohingya ókkolore farattú mojbur ói nelai diyóna héndilla guli mari hámla ókkol gorí aiyédde ibát Rohingya ókkol dinor 12 bazer thaimor modde becá-becí perecanir sáte mukabela gorá forer buliyó Arkan Times-or modde aros goijjé. Héndilla Butidong cóoror modde Mog bagi dáiye kobza gorí raikké de héndilla zaga ókkolor modde kurbanir dinor modde Rohingya ókkole kurbanor goru ókkol modot goijjé buliyó Mog bagi dáiyor hotá hoiyé zimmadar Kaintugar torfóttun elan gorí ehónor thaimor modde Butidong cóorore hámla goijjé de hálotor modde ehónot becá-becí Rohingya ókkol Arkanor bútore hána de, faní de, dawai ocút de héndilla hospital no tónor zoriya bicí Rohingya ókkolottún mojbur ói mukabela gorá foredde yíanor fúañti Mongdor modde asé de Rohingya ókkolottún ehón fara sáriyoná zaibolla tákibolla rasta nái buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Uttor Koriya de Raciyar bútore taallukot din bodin bari aiyé de yíanot Doin Koriya de Yukrenolla becá-becí ferecanir mukabela gorá foribó buliyó duniyar insaniyotor hókor daittor hottún báfa sinta gorédde yíanor fúañti Raciyar president Putinor torfóttun Uttor Koriyar president Kim Jong Un loi dola óibolla sófor goijjé de íbar mazé Uttor Koriyar torfóttun Raciyare becá-becí laráir uore modot gorí zaibor asé buliyó Uttor Koriyar presidentor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor mazé Uttor Koriyattún 50or uore foijjonto niukliyar hátiyar etom asé buliyó Suidenor báfa sinta gorédde zimmadare elan goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor mazé Raciyar president Putin noiya hókumot bañdiyóna sairjonor uore foijjonto difens ministrire hamottún nelai diyóna ar híbar egana gucír bútottin hamor mazé zimmadar hísafe dibolla báfa sinta gorédde yíanor fúañti. Muúmikká Uttor Koriya de Raciya loi taallukot gorédde óile decór hálot aró becá-becí hóraf óit fare buliyó hoiyé. Yían óiye de Raciyar riport. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Military Council or torfóttun 2021 February 1 tarikót adama bazi gorí power ore kop gorí NLD r zimmadar de president ore bon gorí rakí Daw Aung San Suu Kyi re 19 mamala loi 33 bosór ziyólor hókum goijjé de, kintu kessú ziyólore homai diyóna ehónor thaimor mazé 27 bosór foijjonto ziyól loi mukabela gorá forileyó Daw Aung San Suu Kyi re hon zagat military torfóttun bon gorí raikké aijjó sáf gorí zani nofarileyó aziya Italyr mazé parliament de mayor or torfóttun miliyóna Daw Aung San Suu Kyi re Italyr decóitta hísafe citizen uggúa award uggúa diya giyé de íba Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris ore diya zaibo buliyó Italyr hókumotor parliament or zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor mazé Daw Aung San Suu Kyi r boyós ek hom 80 bosóror din íbar mazé Daw Aung San Suu Kyi re dec bidecór torfóttun becá-becí hádiya de héndilla híbaye decór azazi cántilla buli lamba thaim foijjonto ziyól loi de military zulum loi mukabela gorá foredde yíanor uoreyó híbare becá-becí kúcir mubarek diyóna. Ar híbar fuare Mister Kim Aris ore citizen or award híba híbar fuare hísafe zimma diyóna muúmikká loibálla mayor or torfóttun elan goijjé. Yían óiye de Italyr riport. Special Advisory Council, SAC-M or torfóttun Borma Arakan State Maungdaw de Butidong or mazé Rohingyar uore Mog bagir de military ye zulum ókkol gorédde yíanot becá-becí ferecani de Maungdaw cóoror mazé ehón Rohingya ókkolore farattún nelai diyóna mojbur gorí zulum ókkol gorí aiyé de mamala inore zoldi rukibálla de UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Maungdaw cóoror mazé asé de Rohingyar uore Mog bagi dai e torfóttun becá-becí zulum ókkol gorí aiyé de yíanor uore ferecani de ehón Butidong de Maungdaw de Arakanor 17 wán cóoror Rohingyalla becá-becí ferecani de mamala inor uore muúmikká báfiyóna duniyar torfóttu diyan di Rohingya zulumore bon goríballa de Arakanor bútore soledde zulumore bon gorí zaibolla buli UN or insaniyotor hókor daittor torfóttun boithókor mazé aros goijjé de yíanor fúañti. Special Advisory Council or torfóttiyó lamba thaim foijjonto Rohingyar uore zulum gorédde yían duniyaye action lonor mazé becá-becí fista maredde yíanor uoreyó ferecani zahár goijjé. Yían óiye de SAC-M riport. Myanmar Military Council or toitta president hísafe Myint Swe zimma di aileyó ehónor thaimor mazé 73 bosór loiyóna becá-becí biyaram loi duk fadde, éçe bútore diabetes edde héndilla holizar mazeyó becá-becí biyaram loi duk fonor zoriya hospitalor mazé dabai ocúd gorír buli hoi elan goríleyó kessú midiya ókkolor hóbor motafek íba morir giyé de héndilla hóbor ókkol neeli aileyó military side or torfóttun híbare hospitalor mazé dabai ocúd gorédde héndilla hálotot dehá zaileyó muúmikká military torfóttun híbare biyaram asé buli hoi hamottú lamai diyóna muúmikká noiya ekzonore president banaibálla báfa sinta gorí aiyé de héndilla siyasi daidor ókkole báfa sinta goríleyó ehónor thaimor mazé Myint Swe hóde íbaye Than Shwe thaimot de, NLD thaimot de, Military Council or thaimor mazé president hísafe zimma loiyé na muúmikká lamba thaim foijjonto military side or torfóttu ham gorí aileyó muúmikká military ye hon torika loiyé na muúmikká hamoré gorí zai yían aijjó sáf gorí zani nofarileyó híba hospital or modé dabai ocúd gorát asé buli hoi military torfóttu yó elan goijjé. Yián óiye dé military report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.